4 rahasia keluarga tetap sehat dan bebas dari batuk dan radang tenggorokan selama bulan Ramadan. Nomor 4 paling penting. Pertama, cukupi asupan cairan. Pastikan minum air putih yang cukup saat sahur dan berbuka untuk menjaga kelembapan tenggorokan. Kedua, jangan terlalu sering makan gorengan, makanan pedas, serta minuman dingin yang dapat memicu iritasi tenggorokan. Ketiga, jaga kelembapan udara dengan gunakan humidifier atau hirup uap hangat untuk menjaga tenggorokan tetap lembab. Keempat, ini dia kuncinya. Konsumsi suplemen kesehatan seperti Hepro untuk meredakan batuk dan radang tenggorokan secara alami, meningkatkan daya tahan tubuh selama berpuasa, dan melindungi tenggorokan dari infeksi bakteri dan virus agar keluarga bisa menjalani ibadah dengan lebih nyaman. Paru-paru sehat, ibadah jadi hikmat. Kalau mau beli, langsung aja klik tombol ambil promo di bawah.